الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. الحمد لله, Далла хастам бу, диъолгӀа терхьаш а дӀадевли вай. Тховса вай хьахор дерг الأعذار المبيحة للفطر في رمضان. Мархий баттахь марха ца кхаба шарӀо къобалдеш долу бахьанаш хьахор ду вай. فإن الله لا يكلف نفسا إلا وسعها, баккъалла АллахӀо цхьаллиго цхьана адаман цунна ницкъ кхоччул совнах хӀума тӀедиллина дац. وإن صيام رمضان واجب, баккъалла мархий баттахь, Рамадан баттахь марханаш кхабар ваджиб ду, хьанна ду? على المسلم, бусулба адаман ду, البالغ, совершеннолетний волуш волу, балигъ аьлча цигахьа шарӀан нормашций балигъ, совершеннолетний ву. Стага, кӀанта, боьршанага иза, цунна дуьххьара лийчар тӀедоьжначу хенахь дуьйна ву, тӀаккха йоӀа дуьххьара ламаз дисинчу моментехь дуьйна лоруш ю шарӀан нормашций балигъ, совершеннолетний. Бусулба хиларий, балигъ, совершеннолетний хиларий, العاقل, хьекъале хилар, хьекъал долуш хиларий, القادر على الصوم, мархий бутт кхаба ницкъ кхочуш хиларий, المقيم, новкъаваьлла воьдуш воцуш шен цӀахь Ӏаш верг вуй изий. مع السلامة من الحيض والنفاس, хьайд, нифас доцуш йолу зуда. И хӀума шегахь доцуш долу адам дуй, цунна марха кхабар тӀехь ду. ويباح الفطر في رمضان عند العذر المبيح. Дала магийна йолуш йолу бехказло адамна тӀехӀоьттинехь, багахь марха доцуш хила йиш ю, марха тӀедеъча, марха ца кхаба йиш ю. وهذه الأعذار منها. Оцу бехказлонашах хьахор ю вай цхьаерш. Уггар коьрта бехказло багахь марха ца хила йиш йолуш. Мархий бутт тӀебеъча иза المرض, цомгуш хилар. Адам цомгуш далахь мархий бутт тӀебеана заман чохь, цунна и мархий бутт ца кхабар ваджиб хуьлуш хуьлу, ца кхаба йиш йолуш хуьлу, кхаьбчий, ца кхаьбчий цхьатерра а хуьлу, уьш хьахор ду вай. Нагахь санна мархий бутт тӀебеана заман чохь бусулба адам могуш доцуш нисделлехь, Къуръан чохь Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. И мархий бутт тӀебеана заман чохь шуьх цхьаъ могуш воцуш нисвеллехь, я новкъаваьлла воьдуш путник нисвеллехь боху, цо и денош, ша могуш воцуш нисвелла денош, ша новкъахь воьдуш нисвелла денош, мархий бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа кхечу деношкахь кхобур ду, доькхур ду, юха мархий бутт тӀебале. Иза могуш воцуш волчун ду. ХӀинца и могуш воцуш боху, цунна шен хьелаш ду. Хьалхарнаг, والمراد به, оцу могуш воцуш бохуш долчунца лууш дерг, المرض المعتبر الذي يلحق صاحبه ضرر. Муха могуш воцуш хила везаш ву иза, марха цунна тӀера дала? Марха кхабаро цунна зе дийр долуш далахь. أو زيادة المرض, я шен йолуш йолу цамгарехь сов воккхур волуш валахь. أو يهلك, я и марха кхабахь и валан кхерам балахь. Цу хьолахьа, боху, فيجب عليه الفطر, и марха ца кхабар ваджиб ду цунна тӀехь. Вай элира, могуш волуш, маьрша а волуш, хьо мархий бутт тӀекхаьччахь хьуна, мархий бетте хьо ваьллехь, и кхабар ваджиб ду элира кхой. Амма хьо могуш воцуш, и марха кхаьбча хьуна зе хир долуш далахь, хьан цамгар сов ер йолуш ялахь, хьо хӀаллакьхилан кхерам балахь, ваджиб ду хьуна ца кхабар боху. Со лийра валахь, кхобур ду ас марха. ХӀан-хӀа, хьарам ду хьуна иштта. لقوله تعالى, Къуръан чохь Дала ма боху: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, шаьш шайн куьйга шаьш хӀаллак ма дойлаш боху. ХӀоккхахьа хьайн и цамгар сов ер юй хууш яьхьний, хьайна цунах зе дер дуй хууш яьхьний, хьо валан кхерам буй хууш яьхьний, хӀан-хӀа, ас и кхобур ду аьлла, ахь хьайна зе деш ду, хӀокху Делан аятан нис дуьхьал хуьлу тӀаккха. Дала айхьа хьайн куьйга хьайна зулам ма де, хӀаллак ма ве боху. Пайхамар хьадисехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ла дарара ва ла дирар». Ша шена зулам дар дац, ша шена зе дар дац, я шегара кхечунна зе далийтар дац бусулба стаг. Хила йиш йолуш дац и боху. Цундела оцу хьелашкахьа и дуьххьалера хьал дар, важиб ду марха ца кхабар. И хьалхара хьал ду шуна. ШолгӀа хьал. «فإن كان الصوم يشق عليه بلا ضرر». Нагахь санна марха кхабаро хьуна хало еш елахь, делахь зе деш дац. Хала ду хьуна и кхаба, но хьуна зе хуьлуш дац хьан могушаллина. Цу хьолахь, «فلا يجب الفطر». И марха ца кхабар важиб хуьлуш дац хьуна дуьххьалера хьолахь санна. ХӀокхахь марха ца кхабар важиб дац хьуна боху. «ولكن يباح لك الفطر». «ولكن يباح له الفطر». Цунна хьанал ду ца кхаба. Важиб дац. Делахь хьанал ду цунна ца кхаба. «ويجوز له الصوم», марха кхаба йиш ю цунна. Марха кхабар мегаш долуш, и даста хьанал долуш йолу хьал ю олу вай. И маца ду? Хала ду хьуна марха кхаба, но хьан дегӀана хуьлуш зе дац. Цундела и хьал ду цигахь. КхозлагӀа хьал муха ду? «وإن كان الصوم», нагахь санна и марха, «لا يضر به», цо зе деш дацахь хьуна, «ولا تلحقه مشقة معتبرة», билггал хаалуш йолу хало еш а цо цунна яцахь, оцу мархано, цу хьолахь хӀун ду? «فلا يباح له الفطر». Марха ца кхобуш Ӏа хьанал дац цунна. «بل يجب عليه الصوم», муххале марха кхабар тӀехь ду цунна. Иза кхоалгӀа хьал ду шуна. Иштта кхаа декъе декъна ду иза. Цул тӀаьхьа шолгӀаниг, шолгӀа вопрос вай хьахор долу иза: «السفر المشروع أو المباح». Дала магийна долуш долу я дича дика долуш долу хӀуманна тӀехь новкъа ваьлла вахарехьа, цуьнан марха хьал муха ду, цуьнан мархица хьал? Массех декъе ду цуьнан хьал. Хьалхара дакъа. «فإن كان المسافر», новкъа ваьлла воьдуш верг, «يشق عليه الصوم», марха кхабар цунна хала далахь, марха кхабаро цунна хало еш ялахь. ТӀаккха муха ду? «مشقة شديدة», чӀогӀа хало еш ю-кх цо цунна. Марха кхабаро чӀогӀа хало еш ю-кх цунна. Цу хьолехь боху: «فيجب عليه الفطر», марха ца кхабар важиб ду цунна. «فإن صام كان عاصيا», цо кхоби и марха, оцу кепара чӀогӀа шена хало хуьлуш, яъни АллахӀан Ӏеса хила лоруш ву иза. Хьажалаш. Марха кхабар хьо могуш а волуш, маьрша а волуш далахь, хьо новкъа ваьлла воьдуш вацахьа, Къуръан чохь Дала уггар хьалха билгалдаьккхинарг и кхабар важиб хилар ду. Юха хьо новкъа ваьлла вахарехьа, хьуна хаза нехан санна чӀогӀа хало хуьлуш ялахь, ницкъ хуьлуш балахь, цу хьолахь Дала и кхаба хьарам дина хьуна. Кхаба дезаш дац, мегаш дац хьуна и кхаба. И хьалхара хьал ду шуна. И кхаба Ӏеса хуьлуш ву шуна. ШолгӀа хьал. «وإن كان الصوم لا يشق عليه مشقة شديدة», марха кхабаро гуттар а чӀогӀа цунна ницкъ беш дацахь оцу новкъа вахарехь. ТӀаккха, «ولكن مشقة غير شديدة». ГӀеххьа цхьа кӀеззиг хало бен хуьлуш яц цунах. ДегӀана хуьлуш зе дац. «فالأفضل الفطر». ТӀаккха цунна хьолехь гӀолехь дерг ца кхабар ду боху. Дуьххьале хьал хӀун дара? Хаза нехан санна чӀогӀа хало хуьлуш кхобуш ду цо оцу новкъарехь, цунна мегаш дац иза кхаба. ШолгӀа хьолехь чӀогӀа хало хуьлуш яц цунна, хало-м ю, но чӀогӀа хуьлуш яц цунна и хало. ТӀаккха цунна хьолехь ца кхабар гӀолехь ду иза боху. ТӀаккха ца кхабар гӀолехь ду цунна иза боху. Иза шолгӀа хьал дара. КхозлагӀа хьал. «وإن كان الفطر والصيام عنده سواء». Новкъа ваьлла воьдуш волу путникана и марха кхабар, ца кхабар цхьатера ду-кх. Кхаьбчий, ца кхаьбчий цхьатера ду-кх цунна хьал. Цхьанне кепара хуьлуш хало яц цунна. Ша цӀахь кхобуш санна хьал ду-кх цунна новкъа ваьлла воьдуш и кхобуш. «فهو مخير بين الصوم والفطر», тӀаккха цу хьолахь харжам бу цунна боху. Шена лаахь кхобур ду, шена ца лаахь ца кхобуш Ӏийр ву иза боху. ТӀаккха а даже. ХӀунда? Къуръан чохьа новкъа ваьлла воьдуш верг аьлла хьахийна, цигахь мел чӀогӀа хало хилар билгалдаьккхина дац. Цундела оцу аслангахь хьо путник валахь бакъо хьан ю, и ца кхаба. Цул тӀаьхьа пайхамар хьадисехь боху, нагахь санна хьуна хьо новкъа вала вахарехь хало хуьлуш яцахь, хьайна лаахь кхаба, хьайна лаахь ца кхаба йиш ю бохуш долчу маьӀна билгалдеш пайхамар хьадисехь боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن شئت فصم», хьайна лаахь кхобийла ахь боху, хуьлуш хало яцахь. «وإن شئت فأفطر», хьайна лаахь ца кхобуш Ӏайла хьо, цӀа веачахьана доькхур ду ахь, мархи баттахь баьлча. Оцу тӀе а тевжина, иштта кхо хьал ду оцу марха кхабарехь. КхоалгӀа тема вай хьахо лаьаш долу иза: الحامل والمرضع, доьзалхочух йолуш йолу зудий, бер дузош йолу зудий. Цунна хьал муха ду мархи бутт тӀекхаьчча? Хьалхара хьал: إن خافتا على أولادهما, бера кийрахь бер долу зудий, и бер дузош йолу зудий, нагахь санна и марха кхаьбча, оцу беран зе хиларан кхерам балахь, оцу беран, кийрахь долу бер я дузош долу беран зе хиларан кхерам болуш хьал далахь, цу хьолехь, فيجب عليهما الإفطار, ваджиб ду цаьршинна и марха ца кхабар. Мел къинхетаме ву АллахӀ вуй оцу беранца. Фарз дина, ваджиб дина тӀедожийна цо вайна мархи бутт кхабар. Делахь, оцу берийн къа долу дела, и меца хир долу дела, я кийрахь долуш долу берана оьшучул витамин ца кхачан кхерам болу дела, цунна цхьа развитие кӀезиг хиларна я кхин хӀума хиларна цхьа зе хиларна кхерам болу дела, АллахӀо не просто хьайна лаахь кхаба, ма кхаба, хӀан-хӀа, ваджиб ду хьуна боху и ца кхабар. ШолгӀа хьал: وإن خافتا على أنفسهما, и марха кхаьбча шаьшшинна цхьа зе хиларна кхоьруш ялахь, кийрахь долу беран зе хиларна кхерам бац, я дузош долу беран кхерам бац цигахь зе хиларна. Амма шаьшшинна догӀмашна и кхабахь цхьа зе хиларна кхерам балахь, цунна хьал боху, فكالمريض, то цомгуш долу адаман хьал муха дара, цунах тера ду цунна боху цаьршинна хьал. КхозлагӀа хьал: وإن خافتا على أنفسهما وأولادهما, нагахь санна и марха кхабахь шаьшшинна, оцу беранна цхьа зе далан кхерам бу аьлла уьш хьал далахь церан боху, فيفطران, тӀаккха а марха ца кхобуш Ӏийр бу уьш боху. ХӀун дан деза цаьршимма? ويلزمهما القضاء إذا أفطرتا, и марха даьстинчул тӀаьхьа, мархи бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа, и марханаш декха а деза цаьршимма боху. Иза кхоалгӀа хьал дара. ДиозалгӀа хьал. ولكن боху, إذا كان الفطر من أجل أولادهما فقط. Нагахь санна, до хьалха хьахийна долуш долу, нисса оцу шен беран зе хиларна кхерам болуш, кхин хӀума а доцуш, нисса оцу беран зе хиларна кхерам болуш цо и марханаш цаьршимма ца кхаьбнехь, فإنه يجب عليهما القضاء. Оцу зударшна тӀехь и марха декхар ду боху, и марханаш доькхур ду цара, мел дитина хьажа. ويجب على ولي الولد, оцу берийн вали вуй, да дийна валахь, да вацахь, ден метта хуттуш верг. Цунна тӀехь ду боху, أن يطعم مسكينا عن كل يوم, оцу зудчо и бер бахьанехь дитина долуш долу хӀора мархийн цӀарах цхьа миска стаг вузавар. Зудчунна тӀехь дац. Оцу бер дуй, цу бер бахьанехь ма дина цо иза. Оцу берийн вали вуй, цунна тӀехь ду боху, хӀора оцу зудчо дитина долуш долу марха бахьанехь, и бер бахьанехь цхьа миска стаг вузавар. Иза доьзалхочухий, бер дузош йолу зудчун хьолахь дара. ДиозалгӀаниг: الكبير في السن, воккха стаг я йоккха зуда, къанбелла болу нах бац, церан хьал муха ду мархи бутт тӀекхаьчча, цара хӀун дан деза? И нах шина категори, шина кепара бекъ бу баккхий нах. الذي فقد عقله, хьекъал дукха воккха хиларна, дукха къанваларна, хьекъал эшна стаг ву, боху. Цу хьолахь فلا يجب عليه صوم, марха кхабар тӀехь дац цунна. ولا إطعام, я миска нах бузбар тӀехь дац цунна, боху. ХӀунда? لأنه غير مكلف, иза шена хӀума тӀедиллуш волчарах вац. Вай до юьххьехь ма элира: мархи бутт кхабар тӀехь ду, бусулба а валахь, хьекъал долуш валахь, мукаллаф, хӀума шена тӀедиллуш йолуш валахь иза. ХӀокхахь хьекъал доцуш ву иза. Хьекъал дац цуьнгахь. Хьекъал присутствовать деш ца хилча, фарз долчуьра дӀадели цунна иза. Цундела я кхаба ца деза цо, я миска стаг вузо ца веза цо. Иза хьалхара хьал дара. ШолгӀа хьал: أما الكبير الذي لم يفقد عقله, шен хьекъал дӀа ца даьлла къанвелла волуш волу стаг, боху, къена ву иза, ولكنه يعجز عن الصوم, марха кхаба ницкъ бац цуьнгахь. Дукха къена волуш. Физически ницкъ бац цуьнгахь, хьекъал ду цуьнгахь, но дегӀе дӀа ца кхехьало-кх и марха, дукха воккха волуш. Цо хӀун дан деза, боху? فإنه يفطر, цо марха кхобур дац, ويطعم عن كل يوم مسكينا, хӀора ша дитина долуш долчу мархий цӀарах цхьа миска стаг вуза а вийр ву цо. Иза баккхийчеран хьокъехь дара. ПхоьазлагӀниг: إذا خاف على نفسه الهلاك. Марха ду стеган багахь. Делахь, لجوع شديد أو عطش شديد, дукха чӀогӀа мацвалар, я дукха чӀогӀа хьагваларна, ша шена, ша цхьа хӀаллакьхиларна кхоьруш ву-кх адам. Багахь марха а ду цунна, но оцу мацалло, хьагалло чӀогӀа кӀелвуьтуш ву-кх иза. فيجوز له الفطر, цунна бакъо ю марха дохадан. Багахь ду цунна марха, дохадан йиш ю цунна. بما يذهب ذلك عنه, и шегара мацалла, хьагалла дӀайоккхур йолчу хӀуманций, хьанал йолуш, хи далахь, кхоллуш йолу хӀума ялахь. وإن احتاج الفطر لإنقاذ معصوم. Марха дохадан, ахь марха дохадан, кхиниг хьалхаваккха. Нагахь санна ахь марха дохо дезаш делахь, кхиниг хьалхаваккха боху. أفطر, цо шен марха дохор ду, кхиниг хьалхаваккха. وعليه القضاء فقط, цунна тӀаьхьа дерг и марха кхуьнан юха декхар ду. ХӀокхунна масал далош боху. Масалан, хӀокхунгара гӀо оьшуш цхьа нах бу, гуттар а чӀогӀа холчохь нах бу, царна гӀо дан багахь марха а долуш хӀокхунна ницкъ бац. ХӀума а кхаьллина, шен марха доха а дина, шен дегӀахь ницкъ а болуш, уверенно и хӀума дийр ду-кх цо. Спасти вийр ву-кх цо, цхьаъ хьалхавоккхур ву-кх цо кӀелара. Чу вуш хилийла, я хи чу воьдуш хилийла, я цхьаъ тӀекхозавелла хилийла иза, башхо яц цунна, гӀо дан дегӀахь ницкъ бац. ХӀума а кхаьллина, дегӀахь ницкъ а хилийтина, хӀума хьалха стаг хьалхаваккха йиш ю цунна. Ну, и марха юха декха дезаш ду цо, миска стаг вузош доцуш. Иза пхоьалгӀаниг дара. ЯлхолгӀаниг: الحيض والنفاس, зудчун ламаз дисча, ламаз дисина йолу периодехь. Юха бер дуьнен чу даьлча хуьлуш йолу периодехь, оцу шина хьолахь боху: فلا يصح الصوم مع وجود أحدهما. Оцу шиннах цхьа хьал зудчуьнгахь далахь, ламаз дисина и ялахь, я бер динчул тӀаьхьа цунна хуьлуш долу хьал цуьнгахь далахьа, оцу шина хьолахь цо кхаьбна долуш долу марха нийса дац цунна. Кхочуш хуьлуш дац и марха. Мегаш дац, хьарам ду цунна и кхаба. ХӀунда? لقوله صلى الله عليه وسلم في المرأة, пайхамара зудчуьнгахь и хьал тӀехӀоьттича, билгалдоккхуш аьлла: أليس إذا حاضت لم تصل ولم تصم. Зуда яц тӀаккха Ӏаддита дезаш, дан йиш йоцуш ламазий, мархий, ламаз дисинчу хьелахь аьлла. Ламаз дисинчу хьелахь, и хьал тӀехӀоьттича, ламаз дан йиш йолуш яц и, марха кхаба йиш йолуш яц и боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم. ويحرم على الصائم أن يتعرض للفطر, шен марха дохор долуш долу хӀума дуй, стаг дан йиш йолуш дац. Багахь марха долуш долчу адамо шен марха дохор ду аьлла хеташ долу хӀума дуй, и дан йиш йолуш дац. أو لما يذهب بثواب صومه, я шен марха кхабарна мела бохор болуш долу хӀума а дан йиш яц. Пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: وبالغ في الاستنشاق إلا أن تكون صائما. Вай ламаз оьцу заман чохь бага мер чу хи кхорзий? И бага мер чу хи кхарзара гуттар а чӀогӀа чу озош мер чу. Бага эццаг багахь легашкахь ласта а деш, и хӀума дара суннат ду, дика ду. Пайхамар вай цу тӀехь сутара дина ду, делахь цо юкъара даьккхина: إلا أن تكون صائما, хьо марха долуш валахь ма делахь боху. То есть, хӀунда боху цо иза? Ахь и дича хьан марха дохарна кхерам болу дела. И бохург хӀун ду? И хуьлийла иза, я муьлхха кхидолу хӀума хуьлийла иза, хьан марха дохарна кхерам болуш долу хӀума дуй, и ма дойла ахь боху маьӀна ду иза. И цхьаъ ду. Цул тӀаьхьа: المسافر سفرا محرما. Дела реза воцучу некъа ваьлла воьдуш волуш волчу стага, цунна бакъо юй, мусафиран, Дала елла йолуш йолу бакъонаш лелая, марха ца кхаба, масалан, я ламазаш тӀетӀаоза, я ламазаш дацда. ليس له أن يترخص بالفطر في رمضان. Мархий баттахь марха ца кхобуш Ӏа бакъо яц цунна боху, хьарам некъ эцна воьдуш гу шуна вай вуьйцуш вай. ولا يقصر الصلاة، ولا يقصر الصلاة. Ламаз дац а дийр дац цо, ولا يجمع, я ламазаш гулла а дийр дац цо, мусафиран мегаш долу. فإن الرخص لا تستباح بالمعاصي. Далла Ӏеса хуьлуш долчу хӀуманций Дала елла йолуш йолу и паргӀатонаш лелош яц. Дела реза воцучу некъ бар аьлча, хӀинца жимма вай кхетам хилийта масал далор ду вай. Бусулба стаг ву бохуш волу стага ша Ӏачу махкахьа шена эца къаркъа ца карийча, кхечу городехь цхьана къаркъа ду аьлла хаза а хезна, цига эца воьдуш ву-кх иза, масалан. ТӀаккха и некъ бохуш долу хӀума дац, мусафир, иза 80 километров и больше хилча ду. А хӀокху городера догӀу и къаркъа эца воьдуш волчу городана ваха 100, 200 километр ю. Цига ваха мегар дуй иза? Ваха мегар дац иза, цига воьду заман чохь муххале а и ламаш тӀе тӀоза йиш яц цунна, я ламаш дацдан йиш яц цунна, я марха ца кхобуш Ӏа йиш яц цунна. ХӀунда? Цо цига хьуш болу некъ хьарам некъ болу дела. Хьанал некъ хила безаш бу иза, Дела реза волуш некъ или Дала магийна болуш болу некъаш хила безаш бу иза. Дела реза волу, масалан, хьаж дан воьдуш ву иза, Ӏумрат дан воьдуш ву иза. ТӀаккха Дела реза волуш болу некъашах бу, масалан, хьо хьайн хӀусам чу хьанал напха да ара волуш ву, болх бан воьдуш ву хьо. Дела реза волуш, Дала магийна долуш долу напха ду иза. Оцу хьелашкахь мегаш ду хьуна ламаз дацдан йиш ю, тӀе тӀоза йиш ю, тӀаккха марха ца кхаба а йиш ю, хало хуьлуш ялахь. Амма хьо АллахӀана Ӏеса волуш некъ эцна воьдуш валахь, бакъо яц хьан и санна паргӀатонаш лелае. والله أعلم، والحمد لله رب العالمين.